Ken dangi halle, an ga tu yaxaren payin kundu. Yaxare ŋa maxa ɲa ti gabe wa daga na yaxaren dangani, a ma daga yigon dangani. Minga kebe kona yaxarun dangani, a ga su taxi ŋa ken noxondi. Tonŋu ni du yambaye ŋa. Du yamba a do du koyi i nta bana de. Du yamba a do du koyi i nta bana. Yaxare nga be xallen peti yambanŋe, kun xallen du koyi ɲi. Yaxare, a ɲaxi halle. Andum an moxontu hinu dantante wona na maxa ŋari kuɲo ken noxoni de. Yaxare na jesinu yigon dabari kebe ga yigun xanuye mputunu kattaŋa. Na moxonu yigon dabari, walma na lahalanu yigon dabari. Gelli yamba moxonu ŋa, walma pare moxonu ŋa, walma xa diga moxonu ŋa, kebe ga an xanuye lono yigun condo mena, an xa yaxinte ɲeni. Gina ɲaxara ɲime gana taxuna ken pay, ken ŋari ɲeŋen de. Hoho gana n kita ken noxondi, a ɲime ra muruye ɲeni, an dan xawa. Yaxare besuni kilin toxo kendi. Yaxare a ɲaxi halle, hinu wano ŋani, maxa duŋe kuŋa. Maxa duŋe kuŋa. Kebe ga yugu ɲaxe lonaŋa. A do kubenu ga an xanuyen putunu katta yuguŋa. A do kebe ga masala lemaxun do diga lemaxun bagandan do yugun do menaxa. A do kebe ga sangen bagandan do yugun do menaxa. Yaxare a ɲaxi halle. Nke maxa na hanta kenŋa, an nan kina maxa. An yaxare nan xawna mpanke moxon su di n kinanin xanna timaniya. Yaxare lawe par ne kina yaxuŋa. Alla wa andu moxon siro nan kina yaxuŋa. A na ɲi o sasa yaxaru ko a kamana kun maxa ɲetu benu hendi. Sumpon boto ani de. Nuxunnen boto an de, somen boto an de, digiɲan soxo an de. I da kesu kahumanten ŋa, i da kesu bagandi. Mais kesu kahumanten ŋa, an ga ɲini kesu maxa ɲete ga yaxare be, a di sumpon boto, a di nuxunnen boto, a di hari a yaxen kamma a ra su boto. A da digiɲan coxo. Donc a ra somen boto, a ra kesu kahumanten dabari, mais an ga ɲini hari a nta jabindi moxo tu kati kine. C'est pas question que nanti yaxare nan sigi na dusu yamba, na dusu ɲa boucle ndo kanŋe ndo endu njabe ŋa na du tatouage. Yaxaren peti ke ŋa wo, yaxare ke an jikku ke de, jikku ke a na tatouage ŋa. Jikku ke a na maxa ɲete ŋa, jikku ke a na pare ho ŋa, jikku ke a na ɲamban po ŋa. Yaxare an ga na du katu na an paten cuɲa endu njabe ŋa, na tatouage landwa. Na an paten bangu ba su ga n xo na bote na su boto na kanŋe ladi, na jama ladi. An ke ganta i go valeur tu, an xanuye ganta an ke maxa yugu maxa katta an ke a ro xa hunsu an bana. Surtout yaxare ba ɲaxinten ŋa, an ke nan xaw na mpanke, an nan du xoten dabari, nin kina, n kina nin xannan kam moxo. Mais maxa yugu tanano a hay. I go lawayi, bakati killu tananu, yaxare tana ga munda, wala manga yaxare tana xanna, parce que i go ŋa da yaxini mana xato. Ma ke a he. I go nken ke Alla da kille ŋuɲi i go nda mana xato. Ma Alla ma ke a kora Qur'an noxondi. Donc, Alla ga ra ken polla ke ŋuɲi i go n kane. I go lawayi hi go dabarni. A ra yaxare tana xanu lo na son, a ra xanu lo no yaxare tana sondo mendi. A ra wa wutu hillandi, mana sange kille to hotana ke. Killa way famini hadamare maxun noxondi. Hadamare maxun noxondi a ra way famini dinanta yaxaren xallen ŋa. An ke nda, an da n comen boto. An da nuxunnen boto. An da a ɲaxe ke kamma an da boto. An da n digiɲa, an da ken xa soxo. An da soxo dan kina i ba ma an da kusu da badda wandi guɲe. Bon, an ga yaxare guɲe na di kina wa gajaŋa kiyen do wuro. Nanti boucle ke be ga nuxunne ke ra na bagandi a na tanta bak. Walma an ga yaxare guɲe na di kina wa gajaŋa waxati nanti maxi somen boto. Walma maxi yaxe ke kamma boto, walma maxi digiɲan boto. Yaxare be ga, yaxare be, nanti na digiɲan coxo, pardon. Yaxare be ga di digiɲan soxo. An kina tanta lingira an da soxo. An da soxo ti duna, duna re maxu ɲa ma an da soxo, a soxo tan kina xanuye ɲi. Yaxare be an kina ga tanda ŋana, an na maxa boucle ra nuxunne, an na maxa nuxunne boto, an da nuxunne ke boto. An da ra da, an da a boto ran kina, ma an da a boto duna re maxu ɲi. Kebe ga ri some, i somen boto. Kebe ga ri nuxunnen boto. Kebe ga ri i digiɲan soxo. Kebe ga ri yaxen kamma boto. An kina ma duŋe tay, an da dabari, an da an kina gajadi. A tan na raxe wara. An bara raxe wala, an da dabari. An da dabari ti kinen xanuye ɲi ba, ma an da dabari ti wandi yugu tanano na nan xanu. Donc an ga na dabari ti kebe, Alla nan tugana ti ke ɲi. Sere be ga ni maxa ɲe tundi, i gemundinden dabari kudo, yugu ɲan jarabi danŋa, yugu ŋa jarabi danŋa. Ho ga na sigini dan batte, ho ga na mputa, ho wa n kitana. Kin wajibi ɲi. Et puis kebe ga n kitana de. Kebe ga n kitana de, ken peta hari ho sita yimme. Donc, o ra la ɲaga tarna haqila siren kino do yaxarun ŋa. N ke ga kebe konna ga yaxaru dangani xa sabari, a ga na gada laga harun ŋa. An ga na n cumpo ke boto. Sumbon boto. La ilaha illallah. I go yambanŋe ŋa, yaxaren ŋa, yaxarun bire nan kara. I lingi kinan do no ko kaba ko, i kinan di xanu nan ko to hari sarun ŋa. An ga ɲini i mi some boto abadan. I mi digiɲa soxo abadan, i mi nuxunne boto, i mi yaxen kamma boto, i mi sumpon boto. I kinanu xadi xanu, i nda pare, i kinanu ti masha Allah, sere su nta haram paranga lenki. Mais kesu ka humanten ŋa, i ma bo kinanu hukumun noxondi. Yaxare an kina tena na maxa an somen boto, an ta na botona. Walma an da an soma boton teli katan kina, ta na bukili mbagari, an ta nta bakari. Gella an kinga an paba maxa, an paba ma ta na wa, gella an kinga an paban kanni, ma ta an kina baga, donc an ta bakari. An da, an ta nga an digiɲan soxono, an kina tinno, maxa an digiɲan soxono. An da an digiɲa ke soxono, do yugu ɲa ma na soxono dan kinai. Yaxare nan xawni kina dunge ɲa mundu. Donc axa yaxaru kenu ko axa wa kilun to xadi. Axa wa ho gabe dabarini, axa yimme na yugu ku jarabi nda xawi. Axa yimme na toxo yugu ku wa sigini nda xa batte. Yaxare be ga ni digiɲan coxo, ken kan bonta xarono, ken kan bonta xarono somen noxoni keta. Bara bara laxe ke ŋuɲini, haranga na laxe xentenga, laxe ke ŋuɲina, parce que a di do laxa ŋuɲe ɲa demini. Kebe ga ni digiɲan coxo na hiɲa, a bara bara ken coyina. Kebe ga ra kankan ben coti i raxen noxondi. Bara bara sere wa soyina ken muɲina. Bara bara sere wa laxe ŋa ŋuɲina, ken laxe ke ŋuɲina hadu. Haranga na ɲi xen xana bara bara kambo ku ɲa cina. Donc, ke sunu di koyi, ke ŋa kinan xanu ma kiɲe ke diyo. Sere be ga da ŋutu na li, a ga ŋutu ko tambe, digiɲa ma soxe an dangani, some ma bote, hotana ho ma ho. A ran xanu ken kama, an ke na mantana koyini ken ŋa, ken palle. A ra na haqila sire kino da xay. Bakarina Akaba TV. Bakarina Akaba TV.